hey, hey, ho! Hey, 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 ho! Pauta ole mea matua, le leila le mana moki e na wā. Auso e na nopo mana te mahole hori. Pauta ole mea matua, le leila le mana moki e na wā. Auso e na nopo mana te mahole hori. Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Sitalia, taia o manuia New Zealand, au auli matango fiele malo tele o Amerika, manisi tafale lano langi o mafuta mai ele mamalo o Samoa. Le taia o manino, le taia o tatoa, le taia o matango fio le asolua. Lua se fuluma le valu o Januari lua fe lua lima. Faftai tele ile atua ila upule fa soifua. Wala fa mai le lei le nei fo itai au fo. Faftai fo ile soifua tulu ile mamalu le atunu ai mai se malo si o mfai ona fa tino ai faiva matiute. E masani ile mamalu Samoa ya so taitasi. Le anganga fa alo e fa feilo ai atua i sunga i au ona tofia le atua i so se fata tapuai. Lau si sunga i le fa fea ngai ngale Mount Samoa vi ingo le atua. Raven e sau asora viena le anama le falitua ya upulasi. Sunga toi ina le kale si ala mo sato e fota ina. Raven te le tausanga ma le falitua ya matau aina. Basta visita felava ya mosa ma le falitua ya vaita masoali i. Basta faatili matulino si amoa ma le falitua. Basta sanga le tuila epa ma le falitua ya fai upu. Raven awatama tofahe ono ma le falitua ya katenari. Le tina malolo manu malo ya Julia Moli. Le susunga le epikopo ya Sianava te vita kiwa Sianava ma le falitua ya Jacinta. Basta ain umuli anga avisa wa inaya ma le falitua ya Saipeti. Matua malolo manu malo ya muli anga telesoti ma le falitua ya Potofou. Basta ya Kopolama ma le falitua ya Ainga. Basta tole afua faraniko. Basta moana tulolo ma le falitua ya Petala kapiteni poloka ivao. Le pa ia o Ainga matama. Le usonga pule mtumu ai tu au malata wa Ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa o le masale au mua ma le launi una sailua. Le afifio fa atu to fale ula la una mtasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava.
Ma le fua mai o le fionga i le au mamalo sa tātou malo i Samoa. Fionga le tuia ana tu i male ali whāno wa le to a so ala ui le lua ma le masiofo. Me se le fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tū la fono, fo mai o le polkiki, fo mai o le tamau ainga. Tai o le vaenga wha whai e pui puia ia taua tangata Samoa. Lau se sunga tui le epa awe lua whati alofa lupe soli ai lolo fia ngānu male mana na i oti ai ono. Dr. Sailele Maliere le ngaoi male whaletua ia Chile. Professor to whamanino al fo mai o le tamau ainga. Le fionga le komiti tū mau o le kalesia me titisi sunga li whailaunga wha maoni o le tala le lei. Fo le whaia o ngasini o le tato university. Professor Dr. Afualo Ruanga Lau wha mo tau loa manu wotsa le tui tolo waa ma le whaletua ia Rosemary. Wha salauta le ainga sātonu mafono ma le maleifua mai nei tai au fau lau wa fionga le sao. Leo tasua tele po lau fionga fo i fui maono manu seini tū fele ma le whaletua ia sua vivi. Bifem tu fele mahalo so i fua manuia le superhero tato pokalame la wafionga le ali fai pole le ale le pole matafeo tu puola fe pole ai tu au pepe le ale manua le ale le auloto rimoni ayafi ma le fale tua ia Sharon Professor so i fua malo loina Dr. le ausa to le fua tu paisa mauta ke na seri ma le fale tua mahalo tau tua tu me se fo i tato sponsor mai haua i le fionga ia lilo fo tua manu ma le fale tua ia Pepi Fretten ma le nofo alo. Fionga ia vui Nicola Wofo ma le fale tua ia Molly ma le nofo alo mai sini au se talia good morning Molly. Sunga ia Felice Fiuseni o tautolo ma le fale tua ia Maria ma le nofo alo i sini au se talia. Mahalo so i fua manuia Maria fa manuia le atua le pisinisi. Fionga ia le malo ma le whaletua ia whawhangu le ala misa ma le nofo alo mai me le pone. Ia mes fo le sunga ia tupai o le vaililingi mau moa nanu ma le whaletua ia Marina ma le nofo alo ma lo so i fua manuia. Ma le i fua mai o nai tama ma tina mātua le au sina sina se o tata watunu a me se o tupu mai o Samoa le nei tai au fau. Tui la e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia sintalo fipole patu uma Vienna na nai whaumui nao le ana le tupufia ma le whaletua ia mua nanu. Ta alofa telesia se kola se tikatoo au lele matapula se umalo foreti funga so vale whaalawa au. Tio inu e se Paula Panks wha asutusa wha fili. Pepe si itia epa le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock. Ngalua fisau fo i malurota matangi vila wano. Longo i pule pele tito i loa le fit. Whaai uwha mau, moana e ke loma fo keti sia moa. Evo aio whaiva Rosalia mu popo mila, good morning Rosalia. Fei leu ua mese de tina matua ia telesia sa nele a foa. Ma futa mai i moa. Ma lor tapuai, ma asili fiti furisia inu e tele ili wha so tauma mata. Nga fopula salua tele moas ma le tausi ia Susana. Lau fili arona whaingafa ma le whaletua le sunga ia to alima le ifi pope tua la tama le langi ma le nofo halo. Te o sane le tonai ma le whaletua ia to matanga luwao le ota. Se wā muli tui poloa ma le whaletua ia to o amataio. Papuari i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Le ifi Ioane te umatawanga upu atu atawanga ma le whaletua ia sunema. Moi mahalo tani elu tito ma lua timu whaletango ai Farani Swan ma whiao taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Good morning Pina. Le musu ngā uta Brown ma le tausi i atina. Lolo matau wama pauli ului ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le whaletua. Fatia lofa povi ma se yuri fale ula fatia lofa. Tuala tau umale lua ale sio muripola. Me se fo i Silia la e o kene ma le whaletua ia le Lovi Burtis. Good morning Silia la e. Mata utia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe o se fasete ma makoleti sione haitang. Tau e tia ta fuasu amaroini. Ta lo fasu a pentito. RJS TV upati le lo minga. Mai tovi Filemoni ma le whaletua King Solomona Vita Smith. Tau whaiula me King ile au pepe lome. Falana i pupupani pasa wha apoi ma wha afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i o le vailiringi wha salafa tapua i kuka le whaletua ma le ai ngā lii.
Manusina se te whāno tole e fōa me whaletua ia matai ati o sa whaatono ni umata. Mau salafa onsi ono sa itu whaanatu e ti maulalo praise silangi ayeng. Praise silangi ayeng peke fo i mai awhea. Se lina aling na hio kol kita tuala Maria Sione tu sa onsi whaalongo lelei. Veronica Asamiuk. Mahalo so i fua manuia lele tai au fau. Petonia salele muripola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa ia pele sauma le sunga ia. Le fetalenga le fare fitu. Talenga lapa. Kolisi le ota ma le tausi. Tau sulu ngau ngā tau mati elive. Ma le fare tua ia wha aumu. Lusi pa utano se walunga ma maliu mai. Tau a fesili a mitua na i malisi. Tupu ola Berenice anau ma le fare tua. Le vave ma Monica pa le Smith afa ma la au Brown. Vai ama Janet Langshu, ama tawhai a Vito Iosefo ma le whaletua ia Susana. Misala au ma le whaletua ia Stuila, Moto Sangele Toetu ma Anastasia Piwiva, Lofi Posia Moa Peilua ma Rosita, Robert Peterson, Faumuina po Wesitangi Lima Matania, Niu marikau me walau ia pasu I mulivai ma le tausi, le fau vautu uanga seata ma le whaletua ia Lisa Sole ma Leipen, Joseph Meafua ma le whaletua ia Tina. Fautua le leo sia Savila ma Jenny. Ta te o fatia lofa. Vaina lepa Kay Charleston Kuka. La wafionga unasa vaina lepa Kay Charleston Kuka ma le whaletua. Mai nuu oti. Faumuina se fosione ma alapama. Mika muripola ma Filomena. Nganga eolo Tony Taleni ma le whaletua. Papa Sama good morning. Lupe soli ai whalupenga ma le whaletua ia Tele. Masoe loloane misa ma le whaletua ia Oli. Faumuina le alali au waa ma le whaletua ia Lita. Good morning Lita. Whetalenga le whalefitu ia le muawa ne emia ma le tausi ia lei. Tofi lau ma le whaletua le au anae ma le whaletua ia Linda Julie. Whaasabalu liu ma le whaletua ia whaalongo Felila tu le au talili sua filikari mauli uli tawai. Na mulau ulu ma le whaletua ia taua alitoa pele pesi te tamasone. Fiti sai felo I tula epa taputoa ia feta. Le ata au e lua tavale, fale tui, au mua pita le au tutu manu lele ua. E le tise manu lele ua, luku Jimmy, talia oa pu le loto o mahotu ua. Olo manu usini ma le fale tua, Dwayne so o halo tia tia. Mese le kale sia katoliko sa moe ruti here. Lau fitalenga le fitu, liu ngatari tau fai le taulangi ropetis tue tole foa. Le fitalenga I tau lau niu ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo halo. Elisabeta I te tamausu manuia lava ngaluenga le nei tai au. Ia me se tapua inga le saa o le fionga ia tau manu pepe sopo ta fia mali I tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Lau fitalenga sa mau le atinga ngai ono solita mali I te mani sa mau mai best. Ia me se fo il tausi au le ia mana ia le. Ia male ai ngali I malo so I fua manuia le nei tai au fau sa mau. Fa manuia le atua I tiute mawhaiva o nei aso. Fa manuia fo I le atua pisinisi. O lo tautua I nai so tatou tofi o Samoa. Mafuta mai lunga le matou api o fōlinga. Me se fo I lunga o le tatou YouTube o niso le mamalo le atunuu. Ia malo le malei fua mai nei tai au fau. Ia inisi ainga o lo ala whai mai nei tai au I whaanoa noanga o no le whai ngā malanga le maliu maleoti. A whea I fo ina I ainga, ia whamanui atu le atua mo o tau uma. Maua le fia ma whaamawhana ina o tau finangalo whaavau. Maua fo ini finangalo le lei, ia wato ia sona I ainga I lungo nei fonga ele. Lea wa mafuta mai le fionga le epikopo, le sunga le epikopo, ia sianava te vita kioa sianava, mai Wellington e New Zealand, ma alo so I fua manuia fo ia, whaiva matiute, ne ia so I lau sunga le epikopo, ia lava le, wheanua iai fo I lungo pasi, ne ia so. Entra li, ma alo so I fua manuia le nei tai au fo, ma alo fo I le mafuta mai, I Aukilani New Zealand, le faletua ia Filomena Munipola ma lo so I fua manuia ma futa mai I Melepone. Le malu a pelu Ioane good morning ma lo so I fua manuia le nei tai au fau. Te vanai ma futa mai Quinselani ma lo so I fua manuia me se faletua ia Loma Leifi ma futa mai I Amerika ma lo lava so I fua maua le nei tai au fau.
to o a mātai o mafuta mai Queenselani ma lo soifua manuia lau fionga al faltua o le stawa ma lo soifua maua le nei tai au fō mea misfoi mafuta mai a TK Moripola le nei tai au manuia lava lo waso me se fo ile faltua ia timu au wa atito good morning timu ma lo soifua maua le nei yaso fō sinti stawa le yato ia fa manuia atu le atua le nei tai au Melania ai ono moala good morning Heni wele se malo soifua maua fa mutali elive ma futa mai Queenselani taile ma futa mai fa taimo fa ta lo fa mai fa me se tapua inga manuia fo iluaso malafionga ya to susulu talenga yanga fo pula salua tele mos ma futa mai fo nei taiao ya fa manuia la vale atua nei ya so tiute ma faiva talenga ngafo Vila wano tupa ita ala good morning vi ma lo soifua maua a pelu Emile ma lo soifua maua le nei tai au fōu. Ia le mato o tustusi leo mwhai o na mafuta mai le nei tai au. Ia wha manuia fo i le atua le nei tai au. I whaiwa matiu te whenga iai. Ai o le vi inga leo le atua tātou te whelosipi wha atasi ai le nei tai au fōu. Tai au mātango fie. Ua tā pena ina i le tātou. Ali i wha aola mō tātou. Pani pātea, ia mālo lava le soifua manuia le nei tai au fōu, me se fo ile whaletua ia Veronica Asamiuk, mā futa mai i Melepone, mālo lava le maleifua mai i le nei aso fōu mai le alii. Pea fo ia misitea a le whaio, ia mālo soifua maua i le nei fo ia aso fōu, ia sangavi ia pea lo tātou atua manu mālo. Ono o le soasoani mai a te i tātou, Ile nei tai au matango fia ia leo te ba ia tulai anga ia tuhanga i luma ia tato insinia ia de alawa tato vi inga lea tato te fellowship fatasi ai le nei tai au matango fia ia o tato au dia mari fia ile alofa male anga le lei o tato tamai le langi Nai le mea amana
Luas fuluma le 5 minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se tālia. Ia malo lava le mafuta mai a pete. Au waa Caroline le fo mafuta mai nei tai au fau. Malo lava soifua mau le nei aso fau. Me se fo I mokesita loto mau. Ia malo soifua le tina matua ia waina afu vai. Malo ia me se le sunga fo ia tupa I o le vaililingi whaasalafa tapua I kuka ma afuta mamao mai lava I sangone. Ia wha malo atu lava ia te otou le maleifua mai le nei tai au fau tātou. Aso luna luas folu ma le valu nei o nei masina. Ia o toi tolu fo ina iaso o totoe. Ia o na mahea fo I leo nei masina o Januari. Ia malo lava le folau manuia. Talo se ia I le alofa o le atua. Ia awane ia ini mala wha nātura. Lata atu se o tātou watu no wha pele pele o Samoa. Mana tua I le au le tatalo le lo matua wha asale le anga ina ua. Ia wa amata o na mai ia lapata inga tata mai lapata inga liti o ia sofo ia. Ia wha pea mai loa leo le tātou lapata inga ia tāpena pena ma o loa ilunga nei o Samoa ia wanga mamafa wanga timunga ia whapea fo'i matangi angi whatauta. Ia ua whaalongo atu nei ia mataulia a mai loa ia lapata inga na iaso ia. Ia tate wa ai lava ina ia inga ia kau ai pau ilunga o meo fale fo ia kau fiofi ai lele leo apa. Ia poni maa fo I poni piliki mamafa fo ia solo solo I lungo o fale tau fiofi ai lele lea se o apa matang. Ia a matana whaikapo lengi fo ia si o ai ia le fale fo ia nai a inga lae. Ia ila tō whale tiwata ia si o atoa ia wangi ka eiki o aka. Pe a kele le stafili ma whale anga ina ai ia nai a inga fo ia ini whale tiwata ia pui uma fo ile ile kapoleni ia awa nei angi maile ia le savili ma mai ia timunga ma alu uma I tatono whale nei ai fa pena la tapena nga nei ai o mai lava I nei taimi mai lava I nei taimi mala auloa ia lapata inga fa pena ia ka penga fo ile o ngai ai nga wa fo ile le wane I tele ni me whale ngai ia na umana tua I lo le lo matua o maloana na lo matua la sau yo fasale le ke musu ka le ngu se ke fo fe ka mai ka ika ia da na sai o falo lo matua ta penda uma sau fa ilo la lo matua pese lo bal lo to mana yo na mai lo maltalo lo matua fa mole le tua ineia te munga mamafa matangi te tele wa lapatai mai ai se mato watu no o Samoa ia lo fangia mato watu no le tuai se kuku aku lava ngeki munga kele mageia fa malo losi a ngai ngu le ai ngai ai fiki makonga malo ya tu I vai fale le fo ma fo tabai nei tu la le fiafi a nei tu la le taiao. Ia, te talitono o tō mawastai au mātango fie ne yaso. Ia o tātou tala māsani lava I le ngase a mālo lo whianga iai nei male tātou mālo. Ona o le whainga mālo, ona o le pāti o lo tua I nei lunga le tātou mālo. Ia, tātou talo pia I le atua ia maua I lea pāti se toa fi le mū. Mo I toi whaale lei. E le tatau lava I le toa lua se folu lea peye whakau ke nge ka mai kai pāle mia. E le tatau ona whaatau te. Ia teu le lei lato mawhau ma lato mo lato si la fia. Toi whamanatu ia lato. Ana le se anoa ta mai tai pāle mia. E le o I lato la ngā tofia iai. Me se lava le toa tele o lato la fatua ho I tofinga la. Le fatua ho mai ni kofi fai pule mau o ai tofi minsta ma sui minsta
tatau na tau whaafitai tamaitai pāle mia wa o mea tonu ma le whaamaoni o mea moni ma le whaamaoni. Ana le ai tamaitai pāle mia tau te le tutu mai nā tō whinga. E aia ma sesi o tau e ono tū wai se mālo. Ana mafua na tau tū mālo ona o le fionga tamaitai pāle mia. Ia, nā tau te sila fia e le to e tau tau atua, ia e a whaiwa ngalo, ia e whengo fia la ma fo ina to e tau atu. Ana le ai le whaamasinonga le ana tau fi mai ai ele. E le whaamasino sili, ia sa tiu, ia le tau whainga mālo e taita ia le mālo. Se manu tau te le pā i la vai nā tau whinga i ai. Ma fuala nā mea uma ona o le tamaitai pāle mia, o lona tau songa sa tiu. O le mea la le ua lava ngā whika ka mai kai pāle mia. Ahe o e whaifa le lei le kou vaenga. Ko e keu le lei kou pāti ma toe o ifoe. Ia, whai lei a le whono usua le hatono. Ia ahe a whai ua le ma whai ona tau manatua le. Ana le se anoa tamaitai pāle mia tau te le tū lai mai i le malo. Ia tō olo la ia le fosi fo i lele maso e o i tua e whai ngā pālota. Ai mo o tau o e o loo maua i ngase o le tino i le tau mia i le whala efu ma le apurpurusi o tau whanga i so se maota, so se lawa. Mai se maota ngase o loo tau si ai le tele o so i fua ngase le malo le atunu. Tau ia ina ianga le le atua whai vavenga le atua alofa ma le alofa muti vale. Pa i atu o na au anga le lei malango maruina o tau tonga ti ngā, tama, tina, o so tua ngane mai se lava i nai whanau. Ia vea fo i tonga fiti ngā li i matama i tau si soifua o alane. Wha malolo ngā le atua i o tonga se ngase. A vea musiko ne i ala tau spa fia loto. A vea se ai nisi ti ngā mamawhatianga o tino lo fea ngā iai. Wha manuia fo i le atua. I le soifua matua na i ta māma tina mātua e ua o vātu le fitus fulu tau sanga le soifua. Ia ina ia soasoani le atua i o tau ti ngā mawhatianga i le aso ma le aso lo tau. E wilawa na soifua ma ti ngā. Ia ai amu ia o tau o lo whaafua lewa i le atua aso lo tau soifua. Na se lava si o tua ngane ia leota le ulua ia li tapono ulua atua. Ia tau ia ina ia fisosoani atu le atua i o mawhatianga li nei tai au. Ia wha malolo atu i ngase o tino lo whianga iai. Au le vi inga leo le atua o tapena ina le tato insinia e momori atua i o mato alo whaanga li nei tai au fau. Wapu
Toi luas fuluma le 2 minute ona tale o le itu lai malu I sini au se talia ma futa mai fo ile ia tui vai fale ma lo so I fu ma wale nei tai ao ia me se fo ile fionga ia matai ia te o sa fa atonu ni umata good morning matai ia Mike Timaloa ma lo lava so I fu maua ia me se fo il ma futa mai o Sam tene sa ili ia fa ma lo atu lava ta tonu lea e o lo ave o lato fai ngā malolonga a ngā I o Gold Coast. Ia wha malo atu malo, ia wha manuia fo I le atu, al whenga iai fo I malolonga I nā fo I pito le tātou atu nuu nei. Fo I stein me toi taliu mai, sa ili ia wha manuia le atu a pe a toi taliu mai nei tātou pito nuu. Angela Masoi malo so I fua manuia, mes fo I talo sanga ai o lupo tea malo so I fua manuia. Ia, se fo I le sunga le epikopo ia sianava te vita kio sianava ia wha malo lava. Whai mei ia le finangalo sianava ua wha fautuaina I le komisina o leo Samoa ia whai pule a le tātou palemene ina ia tuu le tuuina le tuaina ma le tauwa aina o ngā luenga leo ma le wha tuaina o tātou leo. Ai ia tuu sao solo ai tau solo mu ai fai pule le fa to afile mu le atunu ia esa le la vale sa no anga lea ale fionga fo il komsina o leo komsina o leo ia komsina fo yo leo na to sila fia lava ia ele tau vai loina ia o le loia ia ai o le fa masino fo ia le fo wa veo ia ma o lei o ministero leo lea ia al komisina lea e sauno ia sa le lei lava ia le saunoanga lea al komisina o leo ia tawia na ifsosoani atu foi I nai leo ia lato ngaluenga fai ia a lato minister ia o minister le tu ma losi mo le lato mtanga luenga leo mfalpui ia sosoani fo I telo tua inga o tua ina I fo I malo ma lato ngā luenga whai ia tantonu lava ele atoa fo I telo teimi ma teleo aso ia ele lei lava ia tātou whaitio ia mea la leo toi whaitio mai o whaipule ola ke le whaale kong leo wa mafuta mai le fionga ta pau whaasina ia tole foa nganga whaaloalo whaafeiloa I lau fionga li tu ia ana ave au malanga tama fa sau le to malo le na tu ina tu ia o tonu mai pe fa ululu ngole ai nga malo si van fo ila ftalainga la ulo le tau lau neu ia le presteno le kalesia katoliko Samoa I Ruti Hill ia fa malo fo ia kingdom langa de wangalo na fa malo atu kingdom restoration ia Mr. Janet Scanlon mulianga tuila epa le au mafuta mai I New Zealand ni fo itaia fo Ma lo foi de soifua ma le langi manuia ni nei tai au fou ma le matango fia mai le atua. Hau le vatua pois whamtalanga mo peana au whatulau le fio le nganga pa ia le nei tai au matango fia whaftai Yesu. Le nganga fia lea o le loto pe iana tātou whapena ana langi e pe ia su umalava na lofa ma le anga leo le atua e mise fo iwa tātou whiala whai mai ma tātou moli mawina no na anga le lei. Ela for nei tai au fai tawina ia so tātou wola mo tau soifua. Ma ro soifua ma ro fo langi mai nu? Ia tau fai wha malo le alofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fau. Tustusi mai fo ia le mato o tustusi ia ma. Wai fo I nisi o wha o fautuanga mai komsino leo anga ia li matamai tai fai bule. Ia wha ma le tua ina o le. Tau mama ina o ngaduenga a leo. Ma ni da vai nu ia wale mta pufuna di ta ua ia fensi da fia ma malo le tunu. Ia na mo o to komisina leo. Ia na mo fautua mai. Ona I di matango fia I ta I o tatu atunu. I di va pe a mo ria lo. Na lo le fai fa matalanga fa pina le fa le anga nga venga leo pio le anga le na. Ai te matau le fo tele fo le lava na saunoa lava ia le minister o leo I tono o le maota fono o tau sanga tona nei.
a whai e le whaatua ina ia leo leo. Anga isa o lava i le whaamasinonga. Anga isa o lava le whaamasinonga i mwhaiuna. Anga isa o le whaamasinonga i whaaulu i eila mta upu pe a whai wa le whaatua ina leo leo. Tūlanga la lea i le tua ia i pea o le ala i le pule o ia na mali waita mai titi lea. Ia ngā le alalanga, wale anga umale ea i le alalanga. A wale ola a whai leo o saunoa mai le whionga le minsta. A whai e le whaatua ina leo leo. A ngā i loa i le whaamasinonga. Ia lea ia masesi o anu whaamasinonga ngā le alalanga. E alalanga pōngisa lava ngai kakase. Ia ka ora ke o so mai fotki apolo le foi el manu tai manua la vai de ta war spaanga le metolia o lea e fai de fams nonga a tonu o lewa atangia mai i tilo ia le komisino leo i tau fa le anga le fai malato a le ngovinga yo na fai nei te le ila to nei ya mesha ta ta yo tato tunu ile la to fa nga seina ia ole hapina tu la fono inu ia pe le talia tu na finali no fumar na mai fuita tu ia talton we to ya fen ta upule pe a umal manu tayau a man mia la man manu tayau after la vain mo le noa fatino e fuline vainga ta ua tato maftanga matama matina uso mutu fa fini e kiliso fi tato te fitu fai le nganga le tua ia so e faitato pokalame o le aso na ne le aso lua suma le valu ma sina mua le lua fe lua suma lima o te toe o falofa tuai ma whaafeloa ia tu le fio le nganga pa ia le nei tai au i le malei fua mai le soi fua maua ma le langi maina ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tua lo tātou tama a toa ma le li o Jesu Keriso lo tātou o li i ma lo tātou whaola. Le tātou tus whaitau, o maumali le tus ia māteio, lon tāu pasifuru ma le lima, whaitau ina le whai o pasifuru ma le iwa ma le luasifuru, whamole anu. Awa e alua e mai le loto le manatu leanga, o le fasioti tangata, o le molilua, o le whaitaanga, o le ngaoi, o le moli maupepelo, ma le upu whaaleanga, o mea ia e leanga ai le tangata, a o le ai malima e le ifano, e le o lea e leanga ai tangata. Whamanuia le tuai e lana upu i le nei tae au. I le whai upu e se fulmareiva, ua mau mai e se manatu, tātou te whaasoa ai, i le nei tae au. A wae sau mai le loto le manatu leanga, o le whasio ti tangata, o le muli lua, o le whaitaanga, o le ngaoi, o le moli maupepelo, o le tau whaaleanga. I le upo le atua mo i tātou ni nei tae au, e tāua. E tāua i mea o lo te tupu, ma mea o lo a whāti ai, le tātou sā, i le tātou savalinga. O le mea moni lava e le eise kerisiano e le aini o na whawhitauli. O longa winga o le atala, so se kerisiano lava e whiangai aia ma whaososonga. E le eise kerisiano e le aini o na whaososonga. O tātou o tangata kerisiano uma lava e tātou te whiangai pēr ma whaososonga i le aso ma le aso. Mana tua i tātou, e o lava i tātou wali i whaolo i Jesu Keriso na whaoso i na foi. Nongo winga la tātou uma lava, tātou te whiangai pēr ma whaososonga. O le whesiri e whapea whea laun tātou te ena le manao i le whaososonga, pe whape whea fwun tātou sao mai i whaososonga. Wa le tātou te iwi pe whaososonga, e le asisio tātou le ini whaososonga. So se tangata kerisiano lava. A tātou mawhauwhau i aso ia o tātou laiti. Pea whai tātou te ina mo mea whinare o mangeka, mea whinare le sila, ma le sila i aso ia.
ta o ngai Samoa e fa pi ti lo la kalaka lo le si mangika fa no kuloa o ka pipi e ke mi la va finga le finga kan ko abese e fa pena umma meni o fa so songa o le tele la volo ma fau i fa so songa o le lata tu fo ile na ia te oi o le lata tu fo ia te oi o le malosi fo ile na toso ina tuai oi te tonu o fa so songa no ngovinga o awala ia tatou te tilo ai pe se mangika finga o le kere aro la kalaka o fin ka finga ko e kala es fa pe na fo mene o fa so songa o lo ma fau pe ai e lata tu ia te oi mai una e tinga ina i mudi. Ai whaila e te mataala ma e vai to toa i mea ia. E iei le temi e toso ina atu ai oe to tonu. Ia o te whai atu e te oe, ma tua whaina tā lava, toe lava ana le toe ma whai ona e aru ese mai ai. O se whamatalaina ni nā o whaoso songa o le atatou petu whaere ne tai au. O le mea lea, ia awa lava nei whātangaina le nei mea e tupu ia i tātou. Po a uma nei mea uma, tia anga i lumu. O la sanga mua e te taun tātou whaia, o le tātou soso la ese mai nei whaoso songa, le whaoso soina i tātou, pe tātou te alo mamau mai ai lava. Na tau atu le apostolo Paulo i lana tali i whaleanganga i a Timoteo, e sola ese mai i tui na nau leanga o tau le lea. A ia tau sisi le ame tonu, ma le whātua tua, ma le alofa, ma le file e mu. Lotu si le lua Timoteo, lona tau pu e lua, pai upu e lusu ma lua. So sola ese mai tui nanga, o tuina nau leanga o tau le lea, a ia tau sisi le amia tonu, ma le whātua tua, ma le alofa, ma le whide mu. Tā ua upu ma le fionga pa ia le tua e tāpasa ai, le tātou savaringa. E aon tātou mana tua pea, e tā ua tele o tātou mawhauwhaunga, ma tātou amionga. O mawhauwhaunga e tā ua tele, ma tātou amionga. E te toe tilo mai mawhauwhau, pe whape i mai. O le mea moni lava, o le tasli nei o mata upu, na matua ma mawhai whetalainga i Jesu Kiliso, o le tangata e amio tonu whafo, e leanga te tonu. Na launga i Jesu, na whetalai i Jesu, sau no ari tātou li i whaola. O le tangata e amio tonu i whafo, e leanga te tonu. Aisia, o le ame mafua mai ai. O le tasio mafuanga ona e masani lava ona a mata tātou amionga i o tātou mafaufaunga. O tātou a mio e a mata meo tātou mafaufaunga. A whaia leanga o mafaufaunga. E leanga foi mau a mio. Leo tātou wa ai ma tātou whanongolongo toe seanga ona whatulanga lea se tasio whamasinonga sili. Ona matautia le tala whaasoro pito sa moa, oni whauwhaunga, mani ma whauwhaunga leanga. A leo tātou taranoa ni netai au, e a matau mani mea ono lea mio, ma whauwhaunga. Lea lau whai mai eri tusi pa ia i tātou, pole upo le tua mo i tātou netai au, a wae sau mai le loto, le manatu leanga, o le whasi o te tangata, o le muli lua, o le whaitaanga, o le ngaoi, o le moli mau pepelo, o le tauwha leanga. Mea ia. Mea ia liu wali tō wha, ma le whaututanga ai tātou te toe tilo. Alo ese mai, i mawhauwhaunga leanga. O nae mai ei o tātou amionga. Leo atu tupu, wine i tasesi. E le alo lava,
le whaasupianga le nganga le tua. E whai loa me pe i tātou. Whamatalaina, whaoaina, aisea e lofa le tua ia i tātou. Awalane i whenumi ai o mawhauwhaunga, mau mawhausosonga. Nei me ane wa i le malamalama, o na whainga tāi lena e toi oso isi. Ia alofia so se mea e whaatumuina ai lo mawhauwhau i mawhauwhaunga leanga, lo ngawinga te whanongotunungi me leanga mawhauwhau ese. Nanga le lea sau mawhauwhaunga leanga e whaatumu ai le lei o lo tangata. Me le tāua i tere, le tātou su e le fionga le tua, mata talo le tua mō lana taita inga. Le tele le tātou whaasoa e anga i lava. Awa lava ne misi a oi. Awa ne mawhauwhau lo pota mo lo wata mai, ma le leo lo mawhauwhau le ai, e te whaalango lango lava i le taita inga le tua e ala, i le tatalo pea. Ma su e lana fionga pa ia. Ai o le mea sili, e te mo mia le wheso soani le tua, e tau wina le tauwale nei. O te talitonu ta maamati nā o le tau tatalo mai i le tele o tausanga. A tātou whina wina le nei mata upu, le watari mai. Mālo. A wā o paule o le wheso soani. O le wheso soani mai le tua, e tau wale tauwalea. O le tātou mo mia o le wheso soani le tua. A whai e tele i whaia lea, pe tele i whaia lava, ia li liwa tuloa ia Yesu Christo, ma o le atu ia te ia, e a whio mai i lo wōlanga. A whai e tele i tauina le taua lea, te mi lei lea. O na o le atu lea ia te ia, e wha atumolo loto i lo nā lofa, ma lo nā mana, ma ia tau whia so se me se i lo wōlanga. Te mi ane. Lea wa fola mai ai e lea tua ia i tātou, pe a whao so ina o tau na te saunia se ala e sao ai. Mea umonta pena le tua. I lana folfolanga me le tusi mua o Korinito na mta upes fulon fai pesuma tonu o upuna. Pe a whao so ina o tau na te saunia se ala e sao ai. O le ole atu ia te ia e whaasino mai a i tātou le ala tātou te savavali ai. Whaasino mai tātou le awala tate o ese mai ai. Ia, o le upuna le tua mo i tātou. Whaftai ta māma tina manuia ni yaso. Whapea fui uso mutu whaafine e whiawhia tātou te fitu whaa i whaatasi mlana nganga. Whaftai enu. Malo, taila wa fionga te pau whaasina mo le malo tai au, ma wa pēr malo si e wāle tāpena ina le malo tai au. Whaafonga mai ta mahamati nā mātua, tai fo i le upua le atua, so ane i pēr i tātou lava singa nei tau sanga fōu a tātou amatalia. Ina ua tātou awai i le luas fōnu ma le mānu aso o le tau amataina o le nei tau sanga fōu i le alofa ma le angalei o le atua. Via lava nei aso i. Tiu te mawhaiva e peo na masani ai. Le vi inga leo le atua sala ni heila na fiong pa ia, wha ngā solo ma tātou mawhitanga.
Tasiri minute ua te ai le tulae malu I sini au se talia. Levi ingo le atua sa tapena ina le ekalesia. E whakasa mai me Android pe ono tau whafonga mai iai. Lalo le teita inga le sunga le toi ina. Raven na Simeona Taefu. Ia malfratua ia alofa. Mare mawalungo le ekalesia e whakasa me Android. Ia whamalo lava movi ingo le atua. Sanga tele ai. Ia vi ingo le atua pe ona tātou iai nei whunga ele. Ia ao nei tai au ia e manatua ai o le aso luas fonu ma le valu le nei. Ia le aso nei saso I fua mai ai ia moe malo tani e lutito. Ia moe malo tani e lutito ia olo o New Zealand taimi nei. Ia e tasi lea tama wha moe moe ina lava tono le maftanga mo sa mo vi ingo le atua au se talia nei. O le whaisa pasui le lei lava lea le mātou fo ia maftanga I nei. Ata fo I mea whai watuana I atu ia mes fo I tatou e kalesia. Mo le atua I wha malo I lau whetalainga moe malo. Ai fo ua e o ngā ili ngei kai au. Ia ai wha manui atu le atua moe malo. E le lava ia upo se o toa fine. Mo le atua I le anganga wha aftai o no tau lango ino le wha moe moe watuana I atu. So se tūlanga ia whaaftai, fo I tele, fo I ngase o tino o lo whianga iai, ia ai tūro te tūlawa pe oe o se tau lea lea I tātou maftanga, ala lea I le tātou mkuka, ia moli atua I lan wha mahalo, mal whaaftai tele lava moe mahalo, wha manuia tele le atua ia te o tua ngane, fo I o taulangi, maua nisi tau sanga stele, wha popo mai e le atua, pe a whai e tuu le pia, wa tau on tuu nā pia. To e whai se moe malo fau mo le atua. Ia, ngata fo ia tau singa fo I o tinale, tau si ia lua timu. Ia mana ialong whanau pe on whamanuia mai ai le atua lua ainga. Ma te fia te le usu pese o luaso, o lo waso soifua moe malo. Manuia te le lo waso soifua le nei tae au. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, moe malo. Happy birthday to you. Manuia lo waso whana. Manuia lo waso whana. Manuia lo waso whana. Ia te lelo waso soifua moe malo tani e lutito. Ia leso soifua. Ia tansia ia. Awane e to inu le nei aso. Ia kaua kulava ingisi kausanga skele. Ia wataua na tu uname o le pia i le hao ngā. Molo soifua malo lo ina ia lofa tele atu an whapeo le te I ia ukako woe.
aiska ko perka ia ai whamanuia John Foy ia o lo spoil oi na yo walo nai i New Zealand manukau ia pe ona e la ai nei foi vai tau o soifuanga ia ai whamalo atu lava i tato au ainga le mafuta mai nei tai au nisi o tau fatu atau mafuta mai tato po kalame nei tai au ia taltonu a tolefoa whanga solo pēl tato po kalame temna o lava i toe talanoa ina ia le saunoanga komsina lea ua o pēa e lunga o le penga tafa ilangi ia lana foi lea lana ia foi a lapata inga ia mai se lava i nai i faipule ia wa amata ona pe i tau le pua ma lafo ana anga i le anga i leo ia ai o lau ua o faitau i lunga o penga tafa ilangi i le tusi sa tu sia masaini umai ia le vaenga lea le fa'atuatua i le atua sa mo watasi o la wa ula faitau tusi o le makua se lava o tau mafaufaunga o le matua se lava o tau mafaufaunga nai tono o tau tusi o tau ana langona i le fionga tamaita i paha le mia e amata mai la tau o tau fa'asese tau fa'asea anga i tamaita i paha le mia ia enu o la fa'aua de we lunga lenga tata no se pataro fo mo ia le anga fa'aloalo i fa'afeiloa i la wafionga i le ata no al tel sa Crichton ia malo lava le soifua manuia i le nei tūlao le taiao se ua levanga misi aku oe se o le mea ngei a su e aku oe le maua a le manga o mia oe wa e wala au mai ai ke wala au tonu mai a le taimi wa umai po kalame ia e wha malo la wafionga le ata no al tel sa sili ma le tāua ia le watoi whaalongo atu lo si fonga ia le rofa malanga le lei o le tātou tapau de langi. Ia ua maua fo le nei ava noa tātou te toe mafuta i lunga o le porkalame i le nei tae au. Ma lore soi fu le lei, langi e mamai i lau fionga ai no upa pena fo i lau fionga tole a fo. Ia mai i le so kai au ne mo wala o tua ia rape wai atu ia ua iunu kuai. Ia rape kai ko mo na mo tātou te doa i tae au vi ale. Le lofo le tua o lofo ai mai pea ia le e malosi tulanga umana whakena ia e whakatei e le lofo le tua te nei tae au ia lava le atua ata noa ia foi le lofo mananga le lei o le atua i le soifua le lei o te mama ki la mātua o le tātou porkalami ia e misi foi le tāpua inga ia o mai a pea mo le porkalami e le aso ma tātou te tartara no ai, ma se pasoa i ai. Ia e foi na ia li meita ea o tātou peiroa i ai. Ma nore soi foi lau fionga tōra koa, ma lau fionga anu ia me se foi le whataro whatu i le maua lungo le tātou o te nungu so se tafo ni nei rarami. O lo mwhaiona e maua me i le tātou por kalame le meita ea. Ma nore soi foi ma le langi e mamato le koa ma anu le meita ea. Ia, tātou tau whai wha mālo i lea lofa maleanga le leo lea tua ata noa, tantonu o fia uma le tātou mafutanga ina ua toi whaalongolongo atu i lo si fonga e wilawan tātou le whi maa iai ia tantonu le loto o lo mawalunga lea lofa maleanga le leo lea tua e ala le whaalongo atu mālo si mai o lo si fonga mai nā naitu mai nā naitu ata noa e whaftai e sāno ai no ho ni nei tae le ai e matango fia fo i mea uma e whaftai ai le lofa maleang le leo le tua e ui lava fo i me tātou wala i le nai tu le langi o to lalam papa awa i e whaptena fo o lo manuia lava mātou i nei nā le ai ala fo mai paule na tūlanga leo lo ia ai o lo manuia mea uma ai no upe o na e saunoa i le nei tae au i le tātou pokalami ia whanongolongo atu fo ia i le vesinga lai e tātou le tono le tātou o tonu. Ia le alawa tātou te taputapua ia wae ia noi ia nai tamama tua fo i o le tātou o tonu i nei. Ia e a fo i e whai amatu tala noa ia lo o mai a pēr le nganga na tātou tāpua i pēr ma
le alofa malanga le le tua I fa pena ona a adwa ia ona mole se le mole a foi mole tato wotunu ia ai e kasel kan kale adu le foi le mali di ola ko ia ne ka ko lo uma ai ia le tangata le o Samoa le fa la vela o Samoa ia pe o inala bala e o hotel le o lo walwa le foi le tala noa toi ina ile na vai ten ya wa ele si sofia ia ele ai ma se sofia ia ia na me ia fai tau fa se il ka ko ia le ka ko ilo uma ia pa walme ia ka ko ka pea ia fa penga nga fa manuia le tua I le tato no le tapo inga Samoa I so se tafa le nei la rolan ia ina ia fa pena pea na fatu mawina pea le lofa le tua I le tato tunu ia makako mawai pea fa manuianga ia wa ia le tato tunu o Samoa wai o le mea le fa longo ia o le makuai kaunga ka o le sufuanga le wai ia o le mea ngā lea e a fui o mea ngā lea e a ngai I le tala noa Samoa la tau you know e wa e le o kalangongi si mea I o le kalangoa o lai tala noa I le taunga tau le seifuanga alea fe fa e fe koko ia I le whai ngā malo e le se mea o whai ei le se mea o whai ile tato o tunu e pe o tunanga na an uma tole fo ni tai au lo I lo wa mal falo ma le sau noi lo fionga le ata no te sa ia o le e te ve fa te vala au mai ia o le te tau fa matala I lunga e mana ia lava le manino o tato au fa fonga ia ma manino mai ai fo inisi o le vaenga le e fia fa longo mai tato por kalame ile mafua amale mafua ine na vevesi Samoa o le o te faitau atu nei le tusi o le nga pai nge le fonga va a lava enga faitau atu nei wata ape lunga le upenga tafailangi le tusi wa uman tape na ina va enga fatu atu ile atu Samoa watasi e fate ai e tama tai pale mia male toe a wai le lato va enga ia ma faitau atu le tusi e matuale ai lava se a ano nei tusi tusa ole nganga ato le tusi le tio lava ale ke ia ka mai kai pale mia ole nganga ato le lato fasea ole fasea le ile tu mai ol pale mia e pui a lato minister ole le ai o se ngaluenga pale mia e fai e pui ai lato minister mai ni tula mai tulanga le wai ai a mata mai ia a mata mai ia fepulea I le na malanga I Amerika fo I mai lo le o la mai te au mai ia le malanga fepulea I Amerika le na fo le au no ma se visa le ala fa pe fo I mai lo ua fa malo lo e tamai tai pale mia ia au no ma se faia se komisi su le ai la ele tasi le na me ua fa popo atu ia I morianga o le tama o le ali o fepule ai a le a to fisile fia o le ana ua umana su ina fo I leo I fepule ai e la vea fo I fepule ai ia I le tau pulenga e fa se ia tau mafai ngā leo I le sa I le o le tangata na mali waitu au le ala e la vea ai fepule ai I le tau pulenga lea fa pea o fepul le o laul o le ala I le pule lea e a foi e le o ia le na mo li mau tutu ai Samuelu ia o le ala I le pule le na mali wai ele tamai titi le to e anu foi le I Amerika Samoa le ai so na pe mika ko e ka fia mai ai ko e ka vale ai foi ia le fionga tamai tai pale mia mal tato malo ia tasina morianga le fa sanga fa popo ia ilunga isi I morianga ia le wa uma nei e I tau pulenga e tu wa ia le ala le pulele ia a le lava e au mai ana o mea la iti ia e sanga fa asese ai pe fa fonga anga le mamalo le atunu ai le lo e ko kiki o le lua se fulu morianga e pe ke mai ele lua se fulu la fa longo atu morianga e fa sanga anga ia fe pulea
O le ala le mea leo leo o ia ale afionga tamaitai pale bia. O le a pui pui mai ia na minista, masui minista. A o la tau ia le e solia le tu la fono. Ia o la wa na ia whamatala ratu i la wale. Wa whaitau ia i lunga le tosi. Lima le mea ia whaase hai le afionga tamaitai pale bia. Tole a fo? Ia o te... Ia, sauna mai a te tano te sa? Le o simana tua vavea foi lele wa ngai mai. O le tu langa foi lele. Oi e le fa apea e fai e ko soli kula fongo. Soli nga kula fongo. Ai le ise me fai e el kamai kai pale mia. Awale mea yo. O le wo ko soli kula fongo uma. E ka kaula nga la veo ko. Ai le fa pe sol kula fongo ko e fa mo e lokaisio le kungu ya to le fo o le nena wo so mai vo le lo kama ho fa wa a wa le sol kula fongo ale fa kanga na be fe wa iso e fa kanga ke wo ipo e no o me fa tengi o issues ngai ale a kungu ko kasi fa va o malo o levan ka kaunga mau le kau le a foi le a fo levan kaunga mau ne kau fai a pura mai si sui o le vanga fa ko fai e merka penyeka o le soli kula fongo ale la vai feo ia le pia le popole ia le popole ia la ufionga ai no to le po malo pe yo le tunanga na de sa le lever sa no anga ta no te sa le foi vo fam taleina foi ai no o le manatu ana o le tu lai mai i le tunu de terminei ai o le mea e aona si le fia tatou o tatou o le tatou te mata le fitu ia i lo fitu ia i nei ia le vaenga la uli mo le vaenga fia me o tatou la tatou ia le tatou te fina wina le amio tonu o le la wa ve tatou ma famsinonga terminei le wa tatou famsinoa la vaenga le wa fai atu ia le vaenga la uli ia sauno ai le sunga ia pendana mulporana rosa ia la foi wa tali mai foi ia to tele la to lango ia fia me ia alea wa tato tilo lai mena nei o le tali sawa ia o le po a ta no te sa na fasino e le sia le faiava na le si faiava ia kangi le si faiava va me ro karar ko o mai la mo kup a fa mai le si faiava wa fasia o le si faiava le fa mai le karar ko inga vai ia wangi fasia le si pepelo o me le watu kule watu wa ia tu le afina le fasa ia wa mena le po watu wa ia tu la o fumu la o fuli o fia me man la tomaro man la o fumu le la wa fai ngai tau tu inga nei ale mata tato fa no longo ale me mo ia o la tau lava o le po e tu sa le ia ile me fai no fai ate sa fia me man la to vaenga ben fai no fai ate sa la haudi o la to ma le mata le tu ne mata nga le la wa fe la wai le wa fe tu iai ya o le la wa sa le upu fina le wa ala langa le tu wa malepe o le na le si me wa tam fai ni tangata ne wa tam fai ni tangata ne fai ni a wala fina di pe fodinga mai e vatu e le tilo le tu e o va pe o solo te e matulanga fa pena ona tulanga le me ton wana le ye terminei ona le o le tuai na fai se fuanga na vatu la vatu ala lo le mtanga o le fainga malo le o le fainga malo fie me le ta o le fas o le fainga malo so di fa vai so di tula fono o le la vai fa wa sa mo pe ya na tata no fa la fionga te sidi de na proclame o to e so di for tula le o tato wo ia fa pena sa mo mai ele solina tu la fono o le o tatalo mai le komisina o leo i fina le ita le tunu po la to yo fai pule fa amole bole o fa amole bole mai i le tau fa le yanga le fa la udi la to vaenga nga i le komisina o leo e tama fai fina le fa se fa fonga anga le tunu al mata upu lo wai lum fa msnonga wa mai la tatanoa de te le o se le we terminei wa pe lava ia la uli ma finale malato io le lato vaenga wa pe ia lato fa masino finale o le tunu
Ma le si Mo mea i le. a telefo wala fau e sau no ma ata noa te sa. O lai fai mai la tau manatu, ua tua i fuaina e leo i la auli, e makua se i singi manatu. Le ai e le tua i fuaina, o la auli na ia fuaina, le aoina o le pepelo, o le paukale ia Samuelu. Ia kaukala Samuelu o le ala le pule lea sa mafu. Langa lea na watu lava au mai lava i lata o whamatalanga na o mai ia tea. Ia oila, o ia to atasi e anga ia fuafua ia. A lea lau whaapea ua tua i fuaina, o lea mea o inga ngaku i fuaina, o la kouanga o mai kau kakala mai runga. Le dei al per mele sa no inu atata no tesa. Se i fai to se manatu ni mele fe me inu. O le mele tu punei fa fa anga le malutu. E fai ngofia ia. O le fai ngofia ia. O le e mai le lato manatu fa pe o tua ia anu o cha. Tua i fuaina laud. Ia o tua i fuaina laud. Sa moa o le mo ni maua ia lungo penga te fai langi i mata punei le ta ua le na o le ta fiofio me ia tana no ai. O la uli to tasi. La uli to tasi. Na o ai le mata upu i te tonu o le official leo. I le matanga le mata upu nei a te tanoa. Ia nanga ia manino lava le mea lea. O whamatalanga lea la uli lea i lungo pe mtawhai langi e mauti no ai langa lena te whavalea lea tunu. O whamatalanga la uli lea mai na tu watu ia Samuelu ma whepuleai. Ia, watu le mata upu. Ia awana i lofio, o se whauwhaunga e ona whaina ia ma le whauwhau ma mea ia, o mea lane, tā ua laudi, o ni manatu laua ngofaloa ia, lea nā te tuli au lea, ia maramlama ma tā upu. Wo mai nei, a ame lauli, lea nunga whamatalanga ia lauli, tā tō muli tā ia whamaramlama, ne se serewa i nei. Nā lauli finale, a ame sunga ia li o. Sau se fai se susu e ngai meia se vai au tele yalu e mamori. Se vai nei me sau tama le pe sau. Sau li o fai pa medala lauli. Mai li o tauna ave le leo. Ia, nā mena fai yalu. Alu noa ave leo. Uma nona ave leo. Uma mana ia. O lantana na. E la auli a lea. Na ia lea. O ia na vea leo. Uma loa. Alu noa ia lea. Ai tu leo. Mataulia la, fa mai laudi, na anu mo Samuelu i leo, e le talia ina i leo. Le ala o sau nei la Samuelu ma fepulai, e mai ia laudi, le na ai me laudi si leo fa marorona ia lio, e sau se i ai meia, le na mo umana fai, alu loi o leo, latu do leo. E le talia ina la? Le ai, batu lo tu ulo iai, sau lo, ai fa longo atu. Pa mai e le talia ina e leo. Awa umana ave mo mata pule na rosa Samuelu e le talia leo anga pero. Le ana wan fa nga no la e la tu lau de la tu lau sa fa no laudi. E le ai e le talia ina e leo. E la lo e leo i fia mo ni mau. Sa no le laudi le mata pule. Le ana we ina na mafau. O le talia ina leo. Umano ina na mata. Le ana me le tupu. O ai wo fa vesia le tunu. E le watua i leo. Mea tonu ana tata noa leo te fia tali e tonu mata apura. Ia malesi mafuanga watua ina i leo. Ana whaapea lai uma mai lo i leo, uma loa. Ia wa uma wa ngata. Wa le o leo ai ngata ai mea. Alfa na vela me wo mai nei toi au mai i de kiwi la lea nga whaasala la ua le pepelo lea. Wa nei la. Ia la wa ngofol kiwi. Au lea wa whai nai. Le se tuli pele winga mele fa mai finale wa faito ina leo la sa le tala inu. Mena le te fia tali ai. Atano mantua mai wo umara na ave o mata upu. Fo i mai le mata upu no fo la fa te tali atu. A sa tali e le tali ina leo. O ida ngaka ila ia lea. O fera me wo tua ia leo laudi. O na fea sa mo mai le baha lea o whaapea mai watua ia leo laudi. Le wa fatu laudi na whamatalanga. Le wa fatu la tau na whamatalanga. Watua ia. E le tua ia leo ainu. O le mata upu lawa lumar whamisnonga. O le mata upu. O lea ngai i le moni mau pe pelo Samuelu.
le na fefe la uli o ai na faufaua ia le moli mau lea o ai na faia uma na yo inga na le na le fa tu po fele fam talanga nei le na o talu sanga mai leo se fa mo le moli o le mata upule o nga fea na vasa moa o fa pe mai leo o tua ia la uli e ai ma se mea o ia to tasi na alu o leo ele fa pena mai leo ngai ho la le modi o ma ngai ho modi anga ra o ia le na wa tu nei o leo le na so fatal tali fa mai leo ele lava mau ele fa mau nia e pepelo mo mau Samuel ai pe wala nei na tatou tala no ina nei tai au tole ata no ma tole fo o le tatou te e atu le i tusi le i langa le wata ape lunga penga te failangi wa afaitau ia to tele le mala mala man fa pe lo e sa o ala la uli ma to lua se fulu le ele ai ele o mafu angal na pusol mela man na oi mga fa nga mai le pa o le fionga le tamai tai pare mia e se fe ai lato mai lato solinga tu la fono ya ala wa sa o no anga tamai tai pare mia anu o etali to solinga tu la fono o etali I leo le faftai nu le lata to tu le famtala no le simta puleta wa fo an mele na tuli atu le upu le fa le ngai leo a tata no tesa o le upu le fa pe wa ele ai ma se tua inga leo wa fa ya la uli wa nofo ala tom fa tupu wa le talia ina lo leo ia le mele na batu sui lo la uli fa inga o famtalanga o le manato la uli e sa umma me na te fa ya abito tonu o le mea e sui le lana sau no sawa ia le komosina leo le fionga ia fa walo a faito te le tatu wina le mato ma leo ma le fanga yo inga o ngalvenga leo la ia di fam snonga to te le tau mai foi leo to te o sawa o le loia siri la ia di fam snonga o le fasili la Samoa o le amena na le ola o di mana to di fam snonga la me tama fai e finale e fa ka kongu ia leo I lato pepelo ia fai atu o le mea tonu ana le tupu nei Samoa o le pepelo leo fai la uli a whafonga mai o tō uma nei o le bangale o ha ngai whamsinonga e a ngai whamsinonga e ave I leo a le tō mai e wha upu mai whapena nā wataru sanga mai komisino leo o le sala fo le mea ave le mea na e mo lia fo tangata e watu la fono lava e tā tia lo mata upu la fono le ala na sao no sao ia le komisino o finale o le finale le ministao leo ia fa walo a to le tanton wina ngalvenga leo o le famsnonga tasina awala e mo musula uli mana lo ia e o le famsnonga e mana o e faile la tu I ma leo a o leo le a vea mo ni mau pepelo Samuel ia mana lama vai liu le na e le ai ma se tua inga na faia leo fa pe o tua inga I fola uli de la uli o e ana e adu to tonu e aru le fa matala o tala nai tonu le famsnonga e te le fa baleare atu no ia ainu sabe start sit alo ata noa te fia sau noa I lem ta upu sau no pe lo fionga no sau no pe ele ai o le tau fa mala mai no le tusi le alvaenga le na ave fa te ai le fionga le tamai tai pa le bia le mai le lato vaenga le ala wa mai ai mana o tau toso mai tono le fono le pa le mene ya le ala wa mai ya wa le fetawi le lato le mea na lato wo mai malato ma le tō langa le wo ya mana tua foi ata noa te sa o lea ua tau fia pia le tusi folau o fepulea e le tatau la ona tui fia lua ia ai sa ame e le whaatananga e hanu ai New Zealand ona whaapea o ngase tu ngā e na o New Zealand lai mawhai ai ona tonga fiti e le mawhai tato whalma I Samoa ai sau fepulea e haluanga I Amerika alai ai le fionga tamaitai pale mia I o lai se la fia I le lono winga o mea pepelo ia le mana na o ai le tusi lea la uli malana vaenga le luas fulu e mana na o ia fai pe la tau soli ngatu la fono fa malie pe o la tau mana onga awana I tutusa la tau matangata lautele
Wala ana o se si tangata le ai mo li atu o te o fo le la tu la ia pale mia o le se tala pale mia na fai ia le fo ia mai nei le se me o fai ia a le mia sa tatau ona so le mea wa e o ai oi i Amerika a o e le ai tau fia lo tos fo lau na o lo walu atu lava i New Zealand ta otolo ngase e toi fo i mai tonga fiti lo ngase e toi fo i mai le se me tasi o fai ia ata no te sa o le fa lea lawa tu la i lo te mai tai pale mia i fa atino la na ngaluenga wai wa lo le lava te mai tai pale mia e le ai se fa asaoina o le fionga i le sisunga i ala uli mai mata upu lea ia watu lo te mai tai pale mia i ao awa ale fai te mai tai pale mia sana fuafuanga i ala uli le mo mataulia fo wa levanta tau pese e lo cafe ala uli e lo cafe ala uli e lo cafe ia ma ade fai se me e tau te pepese pea le atunu e fesilingia te mai tai pale mia le ala o fai nga luenga te mai tai pale mia a le wa ave ma mea wa kau ai e ma ala to ba ale ala na matula fotuanga nei tai au e tatau ia o tau ia to luas fulu na toma na tua ana le ai le fionga te mai tai pale mia tau te le tu malo be nei tau te le o ina ma manu tau o ia ata no o ile lau sau no nga e nu tu langa lena le la wa modi ma wina Samoa le solitu la fono le pakida solitu la fono le fainga malo mo ile le la o makwa i mauki ngoa le le ku ngo Samoa le vai la feo inga ye pa ye sawa le nga le mafaina nga ku ia i fo ia he pure ai alu musi i fafo ala ngalu la vai sai el mo me poco o me con ka o poco si vai ange vo ele e sunga malule o le fo yo le ku malo la o fionga nu e vai e ni te ngata fato awa ku ko pa le menia o feo inga i makaukia e popole ele ava ele foi le fongo malu Samoa ia o le ungala le kaunga ye mai o ia waia makwa ia ulango la vai i le fionga ka mai kai pandemia ia masui umala vanga ele o ese ile o kai ngai fo ia ala uli le kau fai ele fio ile ku kai na uli kau fai o ke ko lango o i perfectai ia se mela o ka ko ai ke le fare ko le me fenga malo ke le fare ko le me fenga malo lo a fionga to le po mo ile ngatana fa meresunga ya toni ngayolo fa mai ia finale fionga ngayolo toni ngayolo toni taleni fa mai o le ia leo i lunga ana kangi nga faulu atu a nga ia la uli susuenga wa lava mau e moli ai pe ole mele nga le mai so e la uli mta pule ma la to vaenga mta pule fa pe o tua ia leo e fa molianga ata tano te sa e le ia mananga o ke di kaka mele ko fa valea e fa molianga o molianga o le faunga o le molianga o le kau se al molianga le afina le molia ai ia leo le molianga le ta uai ia fina le ia mea ia ta uai leo le ma foi nga molia leo le vanga le me le na fa ia la odi nga fa ka la fina nga le kupe nga senda tuede tu sa o le tongi tupe atu e moli o ia na isi fo i leo fa se le case le o mena ia molianga no nga fa o molianga sunga ia molio tu no va molio o molianga na ia la uri o fe na fo i molianga le fionga le li fai pule ia maletangi ia le li fai pule ia le pule ona o le sa fa pe Tatau tala tamai titi leo Samuelu na tu watu le ala pule ia le fanga ia matino i tupe i bafe e alwa ia fa uma ia soifua o la uri fa pe foi ma olo tasila na modianga
o lea o nā tangi, o lea lai mōli ai ia laul. O mea nā ia mōli ai. O lea lawa maua mai i le atoanga le mta upu lea. O morianga la nā atanoa. E le tua ia e leo leo. Mā lia la. O nā uli lea na whaila na whamtalanga i lunga o penga te whailangi. Le totongi tupe ia e whina le kokongi kupe leo leo. Lea maua, lea mai e le morianga nā. A whea saua le upu le whamai ua tua ia e leo leo. Oi? Upu o le tua i fuaina. O le upu ngā le whao ngā mai na tau o le alawa. O le tua i fuaina. A o ai ngā anu whaine mea lea. O lea na su e whamsinonga. O le mea mo ia ia le sunga ia lauri. Le ai wa manamlama le tunu. E ke whiu e whavalea le tunu. O tau uma ia, marau whasalau ia. Tau te whiu e whavalea le tunu. Mo manamlama le tunu. A tonu hei nisi e mwhaintou whaseina. O mea na ia Samoa, me ia whaawo tō lolo tō, whauwhaunga mo le tau whase. O le ana le pule. Ia ma le mele na whai whamatalanga i winga i leo leo. Le ana mua mōlia i leo leo, ai tō rua leo leo le na mōlia i nga whina le atatanoa. A le whaupunga le sau. O ai wakua ia oi, e le ai ma sesi o tua ia oi. O oi le awe whamasinonga. I mea na e whaia na e tua ia ai. Na e tua ia ai moli o, na e tua ia ai le pule, na e tua ia ai mea i o whauwhaunga o mai ia. E le sesi o oi. O le sanga sasai whia mangua pe, le wa whatatari whamasinonga. Ma le sila mea laua fionga le ata noa te sa o tato iai pia le ta upu lea. Langa lea foi na o whaitau atu le tusi whaapea. O lea e ta pena ia le vaenga wha au whai e lango ina ia le tangi a le whaletua o vaele. Ma le ala i le pun, ma la auli. E whaasanga anga i le fionga i tai sili. Whaapea ma le ala i le pule. Ia o le mea la mata upu le au mai nei e le vaenga le ai la. E le i o la i le taimi o le mata upu le. A whai la o whaku mau pea la le kou lango lango. Kison mele... Se i wha uma pea la o whatu mau pea le tau lango lango le mai mata upu. A se i o la i na no tea le mata upu na. Ia na tau o mai le ma le tau mata upu e lango lango ina. Wa lea tau te whaapea mai o lea sa ave le tangi a la auli ma le whaletua o wa ele i o i leo leo. Ia ele i tango fia la mta upu na taimi nei. E ese mta upu le lo te taimi nei o le whauwhaunga. O tangata ia la veve le whauwhaunga le whapetu wa ia le ale le pule o ia na maliwa le tamai titi lea. A o le mta upu la le i le tangi lea a la uli whaatasi ma le whaletua o wa ele. Ia o le i o la ele i tango fia i leo leo le tamana ele i atotoa tamana. Ia e wane ingalo ia te oto. Ia la fo ia i whatua o Samuelu ia wa maliu. Le mele le ata tanoa te sawa, nga le i whemasimana to tanoa. Ia amanino ale atunu. Mo uma me uma. Langa rua whasapa sui e vaenga le mele atanoa. Ngā kongua. O saule mea. Le mea, tato wo awa wai. O le mata upu lea, o le mata upu i whauwhaunga, e leo le mata upu i winga le maliu o tō au. Ngā kongua. O le whauwhaunga, i le whauwhaunga lea na whai e whina le e Samuelu, ma lato umai e mōri ai. Lea lai whatatari tātou pe mo ina whauwhaunga PCC. Pauwana. Pauwana na te tano te sa. Luma whamstonga, o na tau mai leo lei lea. PCC le me lea, PCC ia whauwhaunga ina whai. Ia, o tā mau ora le upu lea tua i fuaina. Ioe, o lea naua mai whai lato whauwhaunga. Lea watu leo e tua i e lea la pule. O le mesa o ana lea na whai. O whauwhaunga uma nei o moli mau na waai. Lea na whata tali lea tunu e awe whamasinonga. E whamaunia mai pesa. Ai o fo i kolo i kua le whamasingonga. Ana mea naua tupu mai nei. O le wawhewhewe o le whamasinonga. Aua mai whai whamatalanga. E whaaleanga ai, le whatatali lea tunu, le whatatali lea tunu lea sofarea, mai aso lea. E whatatali lea tunu e whamsinonga lea, lea solusu ono o me. Le ngā tolo mai ai, le lato manao. O ai manao e tolo, o la tau. Oi, e manao e kiria la tau, mo ai manao e kolo. Le ala whaafonga Samoa, e ko ke whiu e whaavalea tangata, le malamalama toa in mauta Samoa ingo le tua. Tātou fo ila tusi le tana no aia i ainu. Le tusi le tana no mea ainu. Ole mea moni ai e mali whamaoni. Mua mai ala tau tau mai ala tau lumba.
ua mai ana tau whamatala mai uma me uma. O le mea nena whaatali eta tanoa. O leo mai e tu lo al whafonga le tunu. Si mai si puai mai luma si wawai atu le leanga. Vai le leanga na wasau. O le lato malo fia me o le lato whainga malo. Le wa lato e tau mai lato ia lato whainga pio na amata mai e tausanga. I ni mai tonu pa inga nei. Le wa to la lau e lato i lato pio atata norte sa. Mena tau le tele tato whanongo longo. Le wa to la lau la vai de si vaenga le pio de si vaenga. Wala lau mo le vaenga lau le pio fia me. Era. Lana me lo tupu nei. Lo fa la vai. Lo fetu yai. Ai fa fonga le tunu. O le kau kaso i fuanga. Le ala tonu ana atanu ai fi na we tato to e fo i tu e fai nga palota. E do fi fa fonga le tunu in toda pisi. E do fi fa fonga le tunu i koda pisi. Wa lava la pisi wa matua mafakia le tunu. Fia manga o le tunu ni mea sao mani mea moni. Ana wato mai ata me le pepelo to me na fai. Mea o mai na fai e fia me, oi fia me. O le taitai o to. Le wa ko mai ko e la o mai le hanga ia fia me. Ana fa matala fia me o ko mengai o mena. O mena na le safa tato de terminei o le pepelo o le tuai fuaina. Le to te fai tuai. Le wa to tuai ia fia me. Le tu si to te vi. Le vai fu fetalai. To te fiu a tamiri milo. Le to te lalo lo whainga malo e solia fa vai soli tu la fono. Le foi wa to e soli. Na me ko inko wo e fai mai paroka. Ai sia. E ko ke mama, ia mama le ka lau o ko whamsingonga. Ka iofo. Ta noa e te fia sau noa le ta oku? Malo, nei se manatu tele koe e fia watu iai, ia pauare le mea. Ke le are whanoanoanga le ua iai, i ka ngata pālota, vouta so le tato o tunu. A wā sa iai le manatu. O le a whapea na tūlai mai le mei fui whai ngā malo. Sui ai mai le HRPP le na whatangofi mawhai. Le raua waku whakua kuanga o le akungu iai. Ia le o sili a kunga le anga le me le ua iai. Ako karo sia. I le alufa maleang le leo le li. Inga ia soangi mai ka i o le kako malo. O ke ko fia ka ua dal vaenga le o la udi ma langa vaenga. Se vanga ngai le fionga fia me. Awa e ke lea le lako whare kongu le kula i mai al kengingi. Awa o lo ke vai e ko sa whai mai nei lako press conference e whai. Mea kalango ai, e rei Mississippi wharongolongo iei. E rei Mississippi wharongolongo iei le. I lako our call it BS le e aho i tarango ai. Tanga e aho i rei a Mississippi iei se manatuna. Ona ta ia ang bapuile ma fau loa ia fionga i fai pude ia ko i fionga i tangata palota ma fau tangata palota i le fai unga na la to fai o ku malo ai ia le fo le bainga le sa vaku ngai le fa ko kuanga fai le al mele o ye o ma ko i vai inga va pere le fo i ka ko lo fionga to le forma lo fionga no u ni kai ia waia kakele ma fo bilu kakele ma fo kakele fia ma fo ye il kulanga le wo mai le kako ku to le forma no Malo, ia. E sa le lei lava lau sau noanga ata noa te sa. Me le wa iei nei. Ia ua whaalu mai na lava lato e lato. Lea lava tātou te pese o le whainga malo e sori whaavae, sori tū la fono. O le whainga malo sa tōwhia mai whaamasinonga. Ai o mai kari mai whamei o le whainga malo na tōwhi mai e le atua. Ia o whea lana mea ua ame iei. Tālo whae i le atua. Lea la ua whewai mai a i whapene, ma whetu ia i whapene. Ia a o lea tātou te whaatantani ma tātou tintilo. E iei le la tau pili lea e tau whia pāsia. Whaapea lea o le pālota atu o tangata ia e tātou ia e nofo i whafo i whainga pālota le o lo lumana. Aia te au ia. O whea o lea la le. O lea la le hami o tonu e maua il pālota lea i pālota atu i tangata i whafo. A o lea ua tātou mawa ai le pi o le whainga mālo lea tūla i mai nei. O lea mi o tonu e whai atu il pālota le i whafo. Matau lea fo i ata noa e le whaapea
e le o whaatanga na pālota tātou, le o mantala no mai a whia pālota, e mawhaina i puna e le stala atu online, mai anu atu i Samoa, e pu e le lei ai o wata, ma wha mau o kamkama i lima. Ia, ona e toi a whio atu lole, te pālota o le ala le leanga o le mea na, alanga o le mea le mana o whiak pasi, ma ngā o fo i kūla i mai fo i whaikaunga pepelo. O le mea la lea ata noa te sa ke le lango inga le lako me ia na whawhea ngā mi o tonu ma o la ato pu mo e le mwhaina mi o tonu. Pe o le mea ia whenara te tanoa. O lea o te mawhawhau, toa mawhawhau loto ai me le tupu nei. E re ke le ase mea le tupu. O le whawhewe singa le nei. O lea na, o lea ma malamalama le tunu. Peila o le mele wa finali e mo lia foi la udi disi melea le olona a mia leo ia e mai e faisusu enga ia i lunga tu la fono e le ai sona power na o e le ma se power fa minsta la udi nga ke mai ai ia leo le na fisi sa o ia le media kasi nga me ma le tunu le na wa no funge fa pe wa tua ia e leo ala me nga no fu mai leo faisusu enga o le wa mo lia inga ia Leu whake a leo i lunga tu la fono. Whake a lunga o tu la fono e saba vali o mei tangata. O le upu le wha mai o le whinua tu ai fua ina, a la menga e anu fua mai leo. O lea mo whai e mori anga ia te oe. Lea nanta ua tu ai, a nina whisi le media, le nga wha minsta ma le fionga ia wha walo. O wha walo o le minsta o wha misnonga, le wha o la uli sa minsta o whinua whatuanga. O le anu wa aia tanoa sa le pule o le simtanga renga, fai tonu lo matanga renga le ke ngofu. Ai fai mai tala laudi, fai mai tala laudi le ke kawhia, wa umanga longo Harry. Fai mai le tala laudi, fai aku fai mai Harry wale lei. Lena ka ko wa msingo nga pe sa nga kala. Po wa ngofo fa popo nga upu ko ko ngol sa nga le. Ai don't nga kali le afinga le minska. Ia te matau le foi tole fo a fai na tali minsta wale lei tu watu loi li mo lan au fai ngadu. Ele anu le minska. Eso. Ko se ole mele nei na matana nga fam tananga ili ta uol minsta. Ai fisirin media wol minsta. E ko yo so fa mai e o foi afia me. Fai ba ko le media la kali afia me. Fa mai afia me. Aya anu e fai. Ola na me do tupu nei. O le mo koe kuai mai nei ma mena. Me la na le ia mana mlama tātou. Ia la uli ma o tau ia. E le ai se si na tua ina la uli. O la uli ana anua mai ua mo ria ina ia. O le upula na mo ria. E le taun whaasa o le upula. E le tua ina. Ua mo ria e leo. I langa mea na whai. O le ana na mea na whai. Ua anua mai ne o leo whai susu enga. Ai lesa na malo si anga na te whai ai mea na. Nonga winga. Atu sisi tu. Wa whai ai whaiva mo na ia. Ioe, e kanchoa ia mea nei, ala wa ame whamsinonga i whaasao. Lewa tau linga o le finale o le. Ia wo o lava i ingai Harry, wo o ia tau whaleanga. Wo o ia tau whaleanga, ia o leo, wo o tau whaleanga. O le whai o le mea mana na o ai, wo o tau whaleanga. Mea lea, o te tatalo le tua, ia wahawena o mai laso whamsinonga, se o le a safa le atunu. O le a whai e whenu ne pepelo, mena talo sanga tuai. I le temi nei, e ta tau le hao le malo, o na mai na male lenga, to e fo i whaniwhai ngā pārota, o le ape vesi le tunu, i pe pelo ni tangata e whawhewhea na malo si tangata ne tu la fono. Ofo. Alo, atanoa, e te toi fia sau noa, la tatou toi o se si tatou tala. Ia, mangi e ka ko misisi ka ko famtalanga ai u meita ya wa kero foi wa uma ko foi famkalanga ole mata up wa ele se mata up foi ngo fie pa wale ole mele ka ko fakali pe ia nga sa wa lo fionga ai nu tole ko wa ku wa inga o mai ya so le upu ia le famsi ngonga ia le afo ia famka ia mengi Wai ngau o mai lea songa, ai ka kukarusia, ia vave ngau o mai lea so, pāo ni masino kou. E la ka kuwharongo o mai nengi. Alo, atanoa, ia, te taritono foi. Ia o lea ua matau, ua malama mai mata upu. Wa lea nga lea ua
wata ape lunga le upenga tawhailangi le tusi alvaenga le sa aveanga i le tamaitai pare mia. Le la wata tau tala noa ina le tusi o le matua wai sa o whaalongo i le saunoanga le whaipole le ia mulpola ana lo sa whaapea na ia whaitauina laina mawai laina umao ia aola ua u whaitau on makuase se la mo lato mea u whainei le whionga tamaitai pare mia. Lato mana o whaonga se mai le power le tamaitai pale mia ia na ore a malolo ai a o lola na o nga ia na pe lolo le mele na o ia pale ile tamalo fo ile sa pale mia o fiti le na ave fa poi ai se a fa nga selo na power o le mele ai le fo e o le tulanga le wa ia nei ala o li pe na mali ai sa no nga to le fo ko sa watu ula na matanga lo tato va ai lava ia fono sa fai ile amatanga le tula i bai o ai lava le faipule ale tuangai e tau fesiringia se bidisita o isi matanga duenga le malo ele itari mai dai minista e ana la matanga duenga awa ku e lunga ia la uli kani mai pe foninga o ia e pulea uma ia minista le tato ai le tatou va ai ia tu sala le wa sau fa sau we io la tau pau fa pe o la tau la tu malo mai ma au mai io la tau winga le binga o ia fa ma walunga fa pe o la tau wa ia wai lunga le ai la fa mol mole ele se malo vale malo tangata ia to fa mal fa au tau tang ia o le ala vai tiro o le ala vai fai mea tiro ma mai tau ia o le se matau wa vai la ia fa ma walunga ma le alu ave pasi e se folo se folo pes fol ma lua pasi ia tu langa na e no ia tatu uma tatu programa le aso nei ma maua meia na fisi o e meia te le mana tatu te o mo tatu a sala o nga samini na o le si mea ia teu le leia i tatu fa vinga o le tusi le o le tusi le wa mai o le launga o le pio fia me e la vanga lea. A ai lato, o le lato vaenga. Sa lato minsta la lo fia me. Ma liela. Sa lato minsta la lo fia me. Lea la o le temi wa fina le tau ungo menema. Lea o a mai mame nei. Pe fōringa mai wa tuwai mai a fia me i le leanga le tupu. O le mena nena whaetu na whamatalanga atatanua. E moli mau wale tusi lea. O la tau malava. Lea wa mai a la tau. Ka kire ki ngā e lau mai menei luma le whafonga le tunu. Lea wa lau mai a la tau. Tu u luma le tunu. O ai. O la tau lava. Tai pei on mele whai e la udi. Lea la pe fōringa mai le la tau kau whase ea le tunu. Wa mana wasi le whianga te siri. E vinga tusi lea. Ora tala le to ina le ae i lungo o pentu whailangi. Whamai nuanga te siri. Si mo kua vai tele. Mo toa vai tele nei tangata. E ringi mea ia. Tu sao lewa to yo to e whaaleanga le lato tai na lato wo mai ai. O lea na wa ai le tunu. Ka ki ai ala lato whaaleanga o te mai tai palemia. Awa lewa na mai lato tunu. I whainga pio le vanga le whasa. E a fia e malato. A fia e malavanga lea. O le mena na te whaafitai ai. I le vai o tangata nei. Le wato e o alato mai luma. Ka ke le ki ngā inga na wanu mat whamsinonga. O e whapea wata. Le awa tātou o. Whaina tala whātai tai. I laso nei. I laso luosu malevadu. O le aso nei. I laso luosu malevadu. E ngata ai le teimi e mai e tala la uli. Malana tala tūsia. Mana murianga o tole fōi. Tono o whamsinonga Australia. Le aso nei. Le aso luosu malevadu. Lana me lawa tupu. O mea o mai ana mo lia e la uli i a tole fōa. Le awa lato to e nofo lato to e whamatala. O ke reki ngā inga lai sa ili mai ni mea, e toi a mai a koa la ko whamakalangai, e ku uru mar whamsingonga. Wa koe le mori mau a lato i lato pepelo, o lato mena whai. Le mena na tau e le whionga te siri, mkua vai ke ringi kangaka. E ringi kangaka popoko, kangaka ngei atatanua. O whengi vale, whai lato sorutu la whono whaatasi ma fia me, whai lato mea pio whaatasi ma le malo, alua koe mai koe la lauru mo tātou. Vai le whai ngō fia ma tāupu. Ia. E sau whak, oi, ngai iai fune mea lea. Oi, ngai mi skala lo ke mi lea. Ko so i ata doa ko ngu ai le avengo Yesu e whai ana fo ia ana wha masinonga.
Avatu loa leo Yesu ia alae kau kilo so lo kwa ia oi fele ngor ko inga fo ile kau kilo i fo kwa ia Peter kau kilo kau fa lo aku ia Yesu ai vai mai ai lo le skin kiki nga fai mai lo ali o ele nga lo mafuka mar ka lo la ai vai mai ia pekin o ke le lo la ka nga ke lo dai no era mo bota den tapa fesido o foi le nga no sengi me o Hong Kong le stock exchange ko mai le ai o foi le nga me ia pe ni ka de va arena le ka ngu ma de va ai se pe ni ka ngu fungo o foi le nga fai le o foi le nga ko ko ngi me de ku pe vinga le fa no ko ku la nga mai le fa le fia bo sua po via po a me nga mga ku le e va o foi le ka o do sua fa ku al fa se la e ka ku ma vai lá, nessa onde ela está lá e nu. A família que ela pede o tele lor na tanga. Sama, olha minha turma na no ia tanto pa. E fai aqui aí. Oh, foi já me escada no fiambe. Le aí o tele ia na minha. Oi, vem lá ver fiambe que ali o a não era o sem medo. Le o que ele não nga me kan qual me to le fo. Vai lá oi Samoa le mamana o final o avião ali tua. Te sira fia o ata noa. Fa fetai ai le tua o na tato pokalame. Tato pokalame tato te feso soani tua i le tau fa mala ina o pepelo. Ua fafa isi pepelo i lungo isi pepelo. Ona o le tele o pokalame al vaenga le ata noa. O te fa fetai tamam tina la tutatalo. Hoi. I le tatalo o le tinama tamama tutua me se la whenga renga le tua lalo le whaamanu le pokalame le maoto sa movi ingo le tua. No whanongo isi pokalame. Ua whetuu mai le tatu pokalame. Toi whetuu ma mātua ia ma tamam whai whiau. Eo ai nai whai whiau no tatalo mo tatu pokalame. O whetuu mai a tangata. So re kwa re mawhauwhau ai. Mai a whai. O ngofo mo mawhauwhau. Nea ngā me mor ki ngā mo mor whaia inga. Whai mai foi to te le tapena ina ni me whaia inga. Ala me do. Ia matau lia foi a whai o tūlanga na ata noa. Le sau no ia ito le fo a whai wa ia se whai pokalame wa ia whetu mai a tata pokalame. Matau lia e toi foi. E toi foi le whetu. Le angai le se mea wa o se ai tata pokalame. O mea umai e tautala e tata pokalame o mea o le watupu. O mea ia tutupu. O le fo tautala tata pokalame tala sanga ina. Te mai tai pare mia. Ka kia loa. Toi fo i tua i whai malo. Toi whai mai le whiriwhiringa malo. Pauna le mea fofo i whakitau. A whaila le talita mai tai pare mia i tua inga i o whai lato vaenga i a te ia. Wai o le mea lea, i mana mai whui tātou. O leo, whese tātou, mo tolu i a vaenga le tonu i, o le vaenga fia me, o le vaenga whinga takta to le epa, ma le vaenga lauri. O le vaenga lauri to rua se fulu, o le vaenga tātou, e tu suma le valu, o le vaenga fia me, e suma lima. O lea lava vai le tunu, o lea wa pūlea le se fulu ma le lima, a le whake makalasi, e te tauna pūlea ngumela ke le. O lea na e vai tātou, mo tolu vaenga. O le mena lea o te atai, a tonu o le finangalo le tua, a tonu e le loe tātou. O le finangalo le tua, se au mai umame nei luma, tua whata ape e leo le parimene. O leo wata vai nei le whonga wheta lai, mana fwoi aikia. Whai mai e nate le whaatanga ina se lafo ua le whatutuina ni maro. O le ana mafu anga wana whai e, whai mena na whamtalanga, o mea ia whapati tua. No ngā winga la, e ese ran whai mai, e ese vanga fia me, ese vanga lauri. A o le mea whetau i ai, le vanga fia me, vanga lauri, o mai whai mani me lea. A o le teimi e le whetau i whai mai le ai, o ese ese. O le pepelo le nā, e le tau wai i le ao le malo. Le ao le tatu malo. Ta whai alo fina ngalo. Musmusuina le nganga o le tua, a wala tu le pokalama le moto sa movi ingo le tua. Ta tala lau tō wha. Ta tala ia lo mane lenga. O le a papanga tia sa moa, i le mta au po whauwhaunga o pepelo le tau whaleanga. E hai le lava ia rena. Le lava ia mau o te tupu mai wa tusi e vanga whauwhai le tusi. E tau leanga ina rita mai tāpania. A o la tau lava e tasi.
Ua le whaatuatuaina. Pe whai mai o la e so whaatasi tua whina le tua lava e se vanga. A le tatu vai nunga palimenge. Nana me o sau noa e whapenana whanga whitalai. O ani maha lo o whapenana whai. E sa whawhani tu la fono, o la tu la fono. O le whaatuatuaina maha lo. Aisha, na le toa se funu lima sui o fia me. Ana me o whamene whanga whitalai. Ia, mate mai. Mate mai la o tala le la whai atu. E sili le puipuia i lo le tonga fitia. Le awa tato wa ai nei ai i le sau o pepelo i nungo lisi pepelo i nungo lisi pepelo. Ka lo whai a Samoa. Ka lo whai a Samoa. Tana na ata tanoa mai tau mai. O le awa le malo. Toia o e le to toi le teimi nei. O lo mani lenga le na whai. Toi foi palota. Le na toi ve ese. Le wa safa i le atunu. Alo mane lenga na sao lele. O aina vesea. Tato toi whaatari la hawhea. Le wa fua mai uma mea nei. Le wa fua mai le vevesi o le atunu. Ai tasi ale nango mate. Tasi ale nango mate. Le nango mate le na whaate ai fia me. Ala me utupu. Wa vevesi e le atunu. Mela lea lau whionta me tai pale mia. Alofa mai ia Samoa. Alofa mai ia le atunu. Whata apel palemene. Ona umai leo me uma nei. Fo i da auli. Whaina na whamsinunga. Umai na ia lea. Ale teimi nei. Ale ama lepe fuasia tatou atunu. Mela lea. Ai o ai leo. O talo sanga mai leo i tai o le atunu. Pio le tala whai o atu nā au ia whina le tatu pokalame. Le ata noa. Matalo e le tua. Awani eini se me tupu. Tia le ava noa ata noa pe se si me toi fia sau noa iai tap tau mata upu ia mai tau mawai mai mo nei taimi. Ia, whaakai lawa lau whionga anu, whaakai fo me lawa noa utui na mai. Ia mo whai fo tātou whaasoa i le nei tai au. Pe ana sau no fo i tole a poa. Ia tātou te taro pe i le lofa. Pamalanga leo le tua ina i whapena pea ona whasoasoani mai i maa whauwhonga teiko tasi o le tātou o tunu. Ina i whapea ona i manuia i a whilaunga pe ona i le nei aso. A elfa mai le tua ma whasoasoani mai pōwhanga umalawa mo le nei aso. Ia ma tātou tua teiro i ei whoilea. E se teimi o luma ia mo le porkalame lava le nei o le moto Samovi i ngō le tua. Alo fatele atu i nai tātou ta māmata na tina mātitua i e whapena poi le loa le tātou porkalami. So sa tafo le nei i nei tūlang o lo whaafunga mai le nei po i kai au. Ia manuia tele lava i a le lau whionga tole a fua i le nei aso whapena poi lau sunga enu ia awa po i a le pātauina pea o le tātou porkalami. Ia i le aso, ia ma le aso pe ona iai ai. Pasoi foina ia pa madul tātou o tunu i nei tai au pasoi foia. Ia, whapena fo i ata noa, i ata wiaina i anga leile atua, ma wa fo i so waso fia i le nei aso. Tātou toi whiloa i fo i tātou porkalame le aso atai au, i tō ngala au atu fo i pe apure alofa le atua. Mo moli i ailo so i fua ma sa mātou wola, ta ulava ina ne i ele i avanoa fo i. Ia, maana i alava lo awai mai tātou te mafuta whaatasi, tātou whāne, ma tā upu o lo tūla i mai si o tātou atunu, ia ai whaasoi fua ia mo nei taimi. Manuia hoi nei aso, whaakai ai nu. Ia soi fua ia atanoa. Whaasoi fua ia. E se si me toi fia sau noa ia i tole a fua, a lea la whaai u tātou mafutanga. Nea ia ngang fia whaftai fo i lau tusi nungal matosenga ni YouTube, whaftai te le lava. Ia finale ia me umalawa tō whaasoa mai ai, ia e whamawina i lungo tātou ia ngā i lunga mei tō alum whanau tō whaitau, ai tasi lea mea tā ua tenen me lea na au whalongolongo finale ia whamatara se tasi peo pokalame. Ngā o palauwa vale. Ia, ono whaatu nei, ia atonu whai e se whani manatu a oia, te le mo mia nā mea, te mana o mia mele lei e whihina le kuulungo le pokalame. E umana se fultausanga mai nei whanau po luasfulu. Toi whaitau i mawhawhaunga nei la to mātua. Nei e te mi na whai e se whinaunga i lungo mea nei o pena whailangi. Pe ia lea te whawhtai atu e te umalawa sunga atoni o la to umale whaito lau tau swafa. Whantua ia pulasi,
Helena Ngavaia, FBI, la loifi, le alofi, whaftaitene lava, RJS, pai pisa, whaftaitene tō lango, ni lei te lito, eisi ko popoko, ni lei te lito, ma whauwhaunga mesi me to tusi mai ai, i e fsoswani i le tātou polokalame, whaftailawa. Malo, ia o le whai mai mato autostusi. E le mālaia se isi ni nā whetu, ai nā o le upu e so ona lafo, e to e unwhale ia. Ia e a malolo fo i le tātou au ainga, ia whai ua whetu whaatasi mai ia po ai ngai whiri sikia le mawhau la ko ke wheku umai ata maama tina e mei se au nā le atua o e olo lango ina le tātou po karame nei. Ia o le mea sili ma le tāua e toi fo i lava le whetu ia a whai po ai o e leana e whetu mai po karame nei. Ia tāpena lei e toi whiwhi atu lava au whetu i lunga ia te oe au whetu. Mai le ai ma se mea whale tonu o tāpena ina nei po kalame na o mea moni ma le whamaoni le tau talingia ia so uma. Ai talitonu fo il mata o tustusi lungo apio fōlinga ia whaafitai fo il mafuta mai whamanuia lava le atua le ne iaso. Dan tito, ia le wa uma na usu atu le pese o lo wasoifua, whamanuia atu fo i lo wasoifua. Le wa tusi mai o le aso nei wa atoa ilo na lima sifuru ma le iwa tau sanga o lona soifua. Ia lona winga o te matua mamao lava ia te oe Dan tito. Ia whamanuia te le atua fo ia te oe ilo waso soifua, le wa uma o na pese atu lo aso soifua. Ia lo as whanau. E whai mai le saunoanga le apai, lau folasa, sosopo le apai. E toi fo'i le whetuu whai mai ai le tusi pa ia ioe. E toi fo'i le whetuu pe a whai e le tusa ia whetuu unga o lo whai maia, talana al tusi pa ia. Toi fo'i lava i le nsauai lana whetuu. Ia mamala ia i lava ia. Ia tanuailo na whaonga ina o upu e le te tau. Ia mele sa o aiku ia tole ia i le whionga tai siri. Ai whanongo atu e le lei o te spa ia awal kau kala fuan ku spa ia walanga i le ia wa o inai oe. Ia tauna alu le ia o le ia sau le whain fitu. Mane fui manatu ia man mawhasenga te mini. Eno. Ia pe a lesa o tau. Pe lava le tato mon mauri sunga ia tau ofe, le na mua mai na mga tato pokalame. Whawhetau vinga le mai o le sau le pepelo le nsau. Ia tau ofe lava le ana palaulia le tato finale. Ia ma le sunga fwa ia tu pola. Ia le iwa ma tu pola pokalame. A pia o mori mauna finale le mau tutu. I le matanga le mta upu nei. Ia so o elo mal morianga a le afionga le ia lala le pule. Ia ne o tato vavaai e nei le tangata na ia whaia tala nei wa pūpūlo na tino, wa masa e saelo na tino. E ale fionga ia lare le pule. Wa masa e sae ama pūpūlo na tino, le tele o ana pepelo. E ale fionga ia lare le pule. Mea mo ia ali liu la to whamatalanga, wa lewa na mali whasia si nei tamali. Ia e wa ai whamatalanga e whaia. Ia se i tilo i whilisi tu, i tangata le whaia i tō whamatalanga. Le ala wa ai le tunu. Le ala se senga le pupu le tino, ma le masai sai, ia ma le se senga le tangata ua matua malu. Me ala le ka o ka tua i fuaina. Ia, le ala wo tato vai ni ave famasinonga. Me la le tato o sai lava tato o le tarafia na ia tau de so. Ia me sei la tau umai sa sai ni la tau tosi. Me ala le ta o tua i fuaina le ia le fionga le ni fai pule ia le pule, ua tua i fuaina. Ne lau te arwhia te whenga renga nei aso. Wa malama le tunu. Wa umana whaapepa e le vaenga whai o le whasa. Wa la tau mar whasa. Ia mea umana e na la tau whaapepa. O mea umana e tauna tali me le tamai taipa le mia. O le tamai taipa le mia e te tauna saunoa mai meia. Whamatala mai uma mea whea tu e la tau vaenga. O lea lau tau vae nei. Ia wa toi whetau i apusi lungo lau pa. Ia me le tato fia e matamata. Ma nei halo matamata whanau ko kau deaka ia popo. A whanau ko e le kau deaka ia toi a mairunga risiwa ia so toi matamata. Tūlanga na iai numa whaula. Mori atu whamalo ma whaftai ai la tau e o mafuta mai tono o wharewhai ngā ruenga. Ia maua pēr mahalosi mai le atua. Ia wāri whia ngai mga ruenga pui o tau mai whainga tāo ngā ruenga. Mes foi o lo whia ngai ma le ave o pasi tele, le au ave pasi, le au ave lori, le au ave upa, le au ave taxi. Ia tauia ina i anga leile atua, ma whaalao le ala.
ia maua fo'i le mataala i luga o le ala tele ia ua le tauaveina ia mai se fo'i le auapasi tele o soifua le malo le atunuu o loo i tou aao me se lava le apasi a le maota Samoa vi'iga o le atua HRPP ami i laufatalaiga gafopula salua tele moas maua lo malosi mai le atua malo lava faafetai lagalaga malosi i le afioga le taʻitaʻisili e mai se le tatou maota Samoa vi'iga o le atua tapuaʻiga faafeagaiga ma faletua i maota malawa ia mai se fo'i susuga i auauna i tamā ma tinā matutua tupu ma e o Samoa ia mai se fo'i nenei aso ma ona faigatā ia tautoʻolua ma le atua e manuia ai nenei aso ia ae tatou feloaʻi fo'i tatou pokalame le aso ataeao tatou te talanoaina ai le pili le tauʻau mai o le palo tatou tagata i fafo ae faasoifua ia Samoa